Puila o jotono sari kaham tei Tripura hani joto okra chakra rokno ang khulumung yapharo tei ani sak chalaino chobani chibai tei chini Miss Founder PK Madam no chobani salute. Ang tini norokni bwskango ma phaimani hinkhe kaisa swngmungno twi se nukjak phaimani. Tongwi manya nugwi khwnawi Tiprasa rokni tongmungrokno swngnani muchungo, sanani muchungo. Jephuru ha tei dophani samung khainani hwnwi chini Miss Founder PK Madam Agartala Press Club o 125 jona bai TPF songchamani ha tei dophani samung khainai hwnwi. Ha tei dophano hamjagwi kwbangma luku bini uklogo support khlaiwi bono chajagwi bini bisingtwi se chwng yoksama mannai hwnwi logi rwlai tonglaimani tabuk sak jora. Oro o kebengmung nukjakmani hwnkha hinkhe chini Tipra Motha khainai ojamarokni bisingtwi se kebengmung phaio. Tipra Mothani ojamarokno ang koinani muchungo. Norok hai leader bwrwi kelangkari, rang puisani lalas, post position o hamjaknai, kaisa tei kaisani ukluk riphrigwi hamya sawi boni chair no ang nawi da mano. Omo hai khe uansuknai leaders norok da dophani bagwi, dophano mwthangnai hwnwi gosiwi dophani lukurokno oroi poroi swnamwi tongmani nukjago. Omo hai tongmung bai chini Tiprasa, chini jwngjal, chwng kunu din yoksawi manya. Chini birman, chini tekto norok swkagwi manya. Norok naio sudu sakni muchungtwi, sakni simatwi samung khlainani. Tini 70-75 bisi romwi kwbangma rajniti, political thwnglai phailaimani chwng nukha. O jorao phano chini Tiprasani bagwi yoknani lama kebo phunugwi manya. Ekmatro chini TPF ni ojama Miss Patal Kanya Jamatia, bo simi se dophani bagwi khorang tisanai. O dopha kubun borokni yaphao, kubun illegal immigrant Bangladeshi ni yago kwlai tongmano tini National International Supreme Court jora thangwi bo khorang tisaikha. Bo wngkha o Tripura rajyoni first fighter. Bini bisingtwi se chwng o Tripura rajyo o phatar hani phaiwi chwngno lutwi putwi chai tongmani proman phunugwi rwnai chini PK Madam simi se. Hwnkhe tini chwng teibo nugo Rabindra MDC, nwng je kuno mic bwskango jephuru phano phaikha hinkhe PK Madam ni sakao AC sulwi kok samani. PK Madam no jephuru khorang tisamani nuknai, aphuru hinkhe Tipra Mothani jara ojama hwnwi tongnairok, Bangladeshi ni gulam wngwi chai tongnairok, borok aphuru khe phan manjago. PK Madam ni uklogo swngnani borok aphuru khe poito manjago. Mayung uklogo swi swngma hai khlaiwi PK Madam ni uklok uklok swnglaimani nukjago. PK Madam jephuru siring khe tongnai, aphuru khe Tipra hani Tiprasarok muktwi thangjak wngwi tongo. PK Madam jephuru dophani bagwi khorang tisanai, aphuru hinkhe kebengmani nukjagwi phaio. Hinkhe ang obono swngnai chini Rabindra no, MDC Rabindra, nwng je choba khlai tongmani abo Tiprasano mwthangnani choba ya, Tiprasani solution ni lama ya. Nwng sak sakno MDC, EM, CM hwnwi nwng chajagwi tongmani, obo wngkha nini sak sakni phaida se. Nini pocket o rang pungnani, nwng bata manwi nini thwiya kusung jora chai thanani, obo se nini naharmung. Obo hai khe Tiprasano tei oroi poroi ta khlai bai sidi. Phaidi chini TPSP party, TPF ni, TPF tei TPSP party hwnwi chwng songcha laijak Tipra dophano yoksama rwnai bodol. O Tipra dophani joto jwngjal birman chwng swkaknani hwnwi, yoknani hwnwi je choba khai tongmani o ta kebeng bai di. Manya khe manya siring khe tong di. Norok post position no hamjagwi, rang bogol no hamjagwi, Bangladeshi gulam wngwi chai tongnani muchung kha hinkhe norok siring siring khe khai tong di. PK Madam ni uklogo swi ta swng di. Obo se ang sana muchungo. Teibo sana muchungo, khoroksa bukhuk Monihar Debbarma TWF phu, bo khoroksa bwrwi, bwrwi wngwi bwrwini man sonman nwng narwkya hwnkha hinkhe nwngbo khoroksa bwrwino bwle. Nwng bwrwi naithogwi tongdi, nwng chwngsawi tongdi. Nwng PK madam no tamoni bagwi khuk hamya, kok hamya sanani nangkha ba? PK madam no nini tamo onnai khlaikha? Tamo oporad? Bo tini dophani bagwi khorang tisatani nini tamo onnai tong? Nini cha banta, nwng banta, chair post, obo hai seknai borok ya. Chini PK madam norok hai rang bogolno hamjagwi, chairno hamjagwi, sakni phaida simi naiwi tongnai hwnkha hinkhe tini BJP ni Vice President, TRPC ni Chairman bo. Ang puila o jotono sari kaham tei Tipra hani joto okra chakra rokno khulumung yapharo. Ang norokni bwskango ma phaimani hinkhe kaisa swngmungno twi se norokni bwskango video tubui ma phaio. Ang swngna muchungmani hinkhe obono chini Tipra Mothani ojama hwnjaknai rok. Tipra Motha khainai Tiprasa rok. Norokni naharmung tamo? Abo se ang swngna muchungo. Norok saboni bagwi choba khai? Tiprasa thansa thansa hwnwi je norok motha khawi tongmani. O Tiprasa thansa o sabono twi thansa? Saboni bagwi ba thansa? Norok aswkno Tipra dophano phiyoknai, Tiprasani bagwi choba khainai hwnkha hwnkhe tini tangwi Tiprasani sakao no norok attack khainani nang? Chini Robindra MDC, ang nono swngnani muchungo. Nwng nini Tipra Motha o tongtwtwi, Tipra Motha o jephuru Lok Sabha MP seat o Chhattisgarh ni khoroksa bwrwi Pradyot Kishore ni bibijwk Kriti Singh Devi. Tini bini ST card kwrwino ST card swnamwi Tiprasani seat o bono achuk rwphai, MP seat o bacha rwphaimani, oboni bagwi khe norok complain kwrwi. Oro o kwbangma Tipra Mothani leader hwnjaknai rok, sak sakno kwrwng hwnwi gosinai rok. Norok nijini ST seat o khoroksa MP bachai mankhamu bwla. Aphuru khe norok tangwi siring khe khorang tisayawi tong? Tini PK madam jephuru dophani bagwi kok sao, aphuru hwnkhe no lupe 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 khe madam ni uklogo kok hamya, khuk hamya silchanani nang. Obo da norokni solution ni lama? Obo da Tiprasani jwngjalni yak kaknani lama? Tini nini Tipra Motha khai tongtwtwi Tipra Motha o joto jwngjal achaimano nwng guriwi da naikha? Nwng visit da khai naikha? Tini bwrwi kelangkari o kwlainai, rang ri no hamjaknai, post position no hamjaknai, lubi, papisto Robindra MDC. Nwng de PK madam ni achukthaio thangwi, PK madam ni jagao thangwi visit khainani nang? Lachiya da nwng? Nukha na bwle post position no hamjaknai borok rok. Khoroksani mai khwlaino segwi chanani bagwi toyar wngwi tongkha o Robindra MDC. Nini jagao nwng soi khe samung tangra di. Nwng tangwi tei kaisa kubuni jagao thangwi samung aro thangwi nwng social media o nukjagwi kwbangma kok hamya khuk hamya silchanani nangkha ba? Obo da norokni thansa? Omo hai khe da norok Tiprasano yoksama rwnani hwnwi choba khlai? Teibo nukjago chini khoroksa bukhuk Monihar, bobo haino thik Robindra MDC haino nijini sakno borom rwna rwngya. Nini sakno nwng borom khai khe se, nini sakno nwng hamjak khe se tei khoroksano nwng hamjagwi chajagwi mannai. Nwng tini bwrwi wngwi bwrwini sakao hamya kok saka mane nwng sak sakno sajagwi tongmani kwlaio. Nwng sak sakno no samani kwlaio abo. Nwng khoroksa bwrwi wngwi, khoroksa chwlani bihik wngwi, Nwng kwthar kubui o bachai de tong mankha. Nini background no naikha hinkhe belai lachima singcha. Nwng tini mic bwskango phai PK madam no hamya sanai sabo? PK madam je choba khlai tongmani, PK madam je samung tangwi tongmani obo nini tamo birud? Nwng tamo wngjak? Nini tamo onnai? PK madam wngkha sara Tripura ni 12 lokho Tiprasano thinangni bagwi twlangwi thanani bagwi se choba khaio. Norok Tipra Motha khainai ojama hwnjaknai rok. Norok sak sakno bohok opungnani, rang puisa pocket o hapnani. Ang khoroksa takhuk, ani bukhuk bono chakri kaisa rwi mannani, obo simi se norok naitugo. Norok sara Tripura ni Tiprasa rokni bagwi choba khaimani kwrwi. Ereng ereng sawi, ereng ereng kok bai khlaiwi Tiprasa rokno hoirani ta khlai bai di. Jotono sai mano tabuk Tripura hasteo kebo buka kwrwi kha. Kaham hamya siwi nanani rwngkha. Chini Miss PK madam je choba khaio, o choba wngkha chini thinangni bagwi. Chwng nijini hao tongtwtwi tamni bui bai suchon sachon khaijagwi tongnani nang? Tamni buini gulam wngwi chanani nang? Tipra Mothani MDC, EM, CM, montri, ada montri hwnjaknai rok hwnkhe nijini pocket pungnani bagwi se samung khlaio. Nijini pocket pungna bagwi simi se borok choba khaio. Tiprasa, Tipra dophani bagwi choba khaimani kwrwi. Tini Tiprasa, Tipra dophani bagwi choba khaimani tongkha hwnkhe nijini sakni borokno kebengwi, kasuwi, botok khlai glak khamu. Ottachar khlai glak khamu. Nwng buini dopha bai bujagwi, tokjagwi, bwtharjagwi tongmani hwnkhe justice naimani kwrwi, khorang tisamani kwrwi, nijini sakni borokno dophani samung khainai, dophani chatino hwnkhe le norok bwtharnani bagwi chesta nao. PK madam wngkha o Tripura rajyo o yarwng surjak. Kebo bono phuisawi khitari rohorwi manya. Bini bisingtwino o Tripura rajyo salsa tikhokjaknai. Pusikha Rabindra MDC tei Monihar. Norok Tripura hani Tiprasa wngwi Tiprasano oroi poroi o ta twlangja sidi. Norokni tongmung, norokni je samung, obo thinangni bagwi ya, saksani phaidani bagwi se norok samung tango.